Impilo inzima, impilo inzima. Yeah, impilo inzima, impilo inzima, impilo inzima. That's it. Impilo inzima, akusafani nakuqala. Impilo inzima. Yeah. Okay, yeah. Impilo inzima, izinto azisafani nakuqala, izinto azihlangani ngoku, izinto moshakele ngoku, impilo, yeah, izinto ziyachitheka ngoku, impilo ihlangahlangene, njazi apha ngizodala ngapha, ingqondo iphithele ngoku, kuthi akusafani nakuqala ngoku, izinto moshakele ngoku, abathakathi bangenile phakathi ngoku, bazamile ukuhlukanisa ngoku, benze sohlukana ngoku, izinto asafani nakuqala ngoku, izinto zimoshakele, angizazi bazoqala ngaphi, ngiyazi impilo yami, yeah, yazi uNkulunkulu, ngiyazibuza abantu ngenza njani na, yeah. Ndiguqa ngedolo, ndathandaza, ngicela ukuthi Thixo ndiphe amandla, akusafani nakuqala, ngiyazi impilo yami akukho lula, ngizazi bazoqala ngabe, ngifonele unozala, ithi nozala, yazi kunzima empilweni, nkosebe ngihlebe simanje yinhlupheko ngoku, icacile eziko noma sekunzima ntombazana nje, imali ayisahlangani ngoku, impilo ihlangahlangene, asitholi nomsebenzi ngoku, yeah, sifumele uthunzi lomnyama ngoku, yeah, amahlo zamflathele ngoku, amahlo zamflathele ngoku, yeah, yazi impilo, yeah, ngiyazibuza ndenze ntoni ngoku, amahlo zamflathele ngokunzima, yeah, yazi uNkulunkulu angathi undahlile, selahlekelwe malithemba, angizazi bazothemba ntoni, yazi uThixo undahlile, selahlekelwe ngamadlozi asekhaya, yazi uNkulunkulu ngoku sengihlala engaqweni, sengilahlekelwe malithemba, yazi uThixo wami ngicela unika amandla ngoku ngibuyele ethembeni lami, yeah, yazi uNkulunkulu sendihleke emphakathini, yazi abantu bayangilahle emphakathini, bayangihleka emphakathini, bayangigxeka ngoku, ngicela ukudla ebantwini ngoku, abantu bathukuthele, baby, bathukuthele abantu ngoku, bayangixosha abanye abantu ngoku, ndiyazibuza abazokwenza njani, anditholi nesipani, izinto azihlangani, izinto azikhani, ngathi usathane ungenile, yazi uNkulunkulu wami ndenze ntoni, yeah. Danko.